Sixth Schedule pima pulo pute ilitum ke ilongle cheraikom nangji, ikhei cheraikom nangji. Lapen ke ilitum kelong nangji an asak avore, lapen ilitum kelong nangji an apatta, ilitum an van Karbi atum mate la tribal atum ansi chelongpet nangji pu aphansi Sixth Schedule ke nangkemang pilo, ma nangkebi pilo government. Lasi isi alam neli thanpo, Sixth Schedule kopima pulote ilitum amang kote longle dore. Pini dak chetong atum anta. Komane abari ichet vet ta dolo, mane ahem abiti vet sitame alongle lo. Jongsi ilitum kheireng nangji pu, kheireng nangji pu han yo chot kechokche. Koson kheireng nangji pulote, kheireng nangji pute first ke itum kedo kethak adim do nang. Ante laso Sixth Schedule ke ilitum Karbi Anglong aphan ke Karbi atum aphan si nangkepilo. Sitame pini arni keche atum ilitum alongle nang-endun bomlo, nangparlo bomlo. Lasi ante neli isi alam nangpule nanglitum aphan Sixth Schedule nelitum along Karbi Anglong alongle si area si nelitum raikomlo pini. Nelitum Sixth Schedule APHLC akong pen ke. Je Karbi Anglong alongle ke keche aso aphan pinangne, Karbi atum ke si donai putni nelitum raikomlo. Sitame ASDC, Congress, BJP atum abang ke nelitum aphan ke nanglang nangselet rong. Lake nanglitum rat atum si chini. Neli isi alam nangpule nangli bari dolo, nangli kove chi-eklonglo, ba chek chi-eklonglo, ba theso chi-eklonglo. Komane che chi aso jongte nangcherai det pute nangli, nangcherai ri pu nangli sisongji ma sisongse? Sisongvekji bo. Lahelo ante ilitum abang ke Sixth Schedule abang ke. Karbi akhei keche aso atum si ilitum Karbi Anglong alongle nangcherai laplo apotsi nelitum APHLC abang ke Karbi akhei alongle abang ke nangpithekthelo pu nelitum abang ke sisong nangkok. Athema Karbi arat atum ke Karbi Anglong along an avelo, alongle kedo. Konane Bombay tangho, Delhi tangho, Hyderabad tangho, Pune tangho, pu abang ke Bihar tangho ke Karbi atum alongle avelo. Ahok pini Karbi atum, komane atum Arunachal kedo atum ta dolo, Meghalaya do atum ta dolo. Sitame halatum aphan permanent residence certificate pipe, PRC pipe, patta pipe huda, pini pina sitame bang nangkok pini. Lasi non nelitum APHLC pen kemang ke lalo, keche aso atum Karbi Anglong alongle, nangnamdun longle, nangjordun longle. Lapen nelitum Karbi Anglong along hun nangjordun longle. Lasi nelitum patta ingthan nangji, lapen ke electoral roll ingthan nangji, pu nelitum APHLC pen ke ke mata hangkong. Lapen trading license, chojor cholang sitame a license pilongle. Pini Diphu along ko-an lone, hadak town along. Karbi atum adukan, Karbi atum hadak akulat ko-an do. Hisap etau. Sitame bang keche aso atum si hadak bang trading license rai lamlo, bang keche aso atum si hadak bang longle cherai lamlo. Lasi hadak ilitum abang ke koson chepalong nangji pute ilitum ke first abang ke Sixth Schedule chepangthang nangkokpo. Hala aron nangketok pidak pen. Je lake khei Karbi Inglong aso khap thanlo ko. Laso nangpanong pivet alongle along ke ilitum cherai kombe laso. Lasi non nelitum APHLC atum kedamtang MLA ahut ta nelitum dak nangpaleji aphan nelitum bor-ipik. Sitame nelitum dak nangle un-edetlo, ningduklo. Nanglitum aphan halaso si nangthan det nang, nelitum dak nangpalevek nangji pulo. Nanglitum nang, nelitum nangkele un-e ajoine si nanglitum sitame ha BJP aphan vote joklo. Sitame halaso tame nelitum kepale un-e dopiklang. Lasi pini sitame nelitum nangchir kelang iphan sitame, nelitum keng pen vanglo. Ladak nangthan nangpare nangkoklo. Athema nanglitum aphan kilu kelong pu nangpuno. Nanglitum BJP vote joklo, Congress vote joklo, ba BJP aphan vote jokdet. Athema nelitum nangthan longledelang ke kedamtang. Nelitum dak meeting nangdolonglelang, nangpare longlelang. Sitame non pini ladak meeting pen nanglitum aphan nangthan nangpare ke-et pen jongsi nanglitum ako Congress aphan vote pidet, BJP aphan vote pidet, ASDC aphan vote pidet pute lake nanglitum si adai lo ta. Sitame kedamtang abang ke nanglitum aphan kechokche pu nangpule. Achiman itum nangthan pare longle na. Lasi non abang ke, laso kedamtang government atum kosonlo neli. First abang ke, dak Karbi Anglong along pen abang than nangpare. Kethan muni na. ASDC atum ningkan 15 council charilo. Alangtum pulo netum ke Hemprek kehang akong binong lo. Karbi akhei aphan netum raikomji. Sitame ASDC atum ningkan 15 council charilo, alangtum halaso ahut toklo. District Council ke phak aroi pu alangtum toklo. Sitame alangtum haidet pen council along si ako dodam tulo. Alangtum sitame Karbi akhei kemang a-Hemprek ke alangtum panungdam tulo. Klem bipedetlo. Halaso ahut Arleng Hiyan atum aphan kosonlo. Komane ASDC a-party a-meeting dunde pute kebong ponlo, si kong ponsi meeting padunji. Ilitum le, non ilitum chipu parlam mani de. Chainong phak phak le kekom pon asonsi chinot pon pre, volunteer atum ta meeting ko hang pon ASDC ko. La-an se alangtum je Karbi akhei aphan kechesong kiloma pu aphi abang ke kali, chesong pipedet ASDC atum ta. Laso pen ako vangthulo Congress atum ne netum ke non thu ke chesong vekpo. ASDC ahut jiman ahem arit kechipri kechipathi. Apot netum non abang keklem vekpo. Congress ningkan 10 ako chongthu changlilo. Nangta klem kedelilo. Ako BJP atum aphan, nang central pen alam non neli nangthan pon. Narendra Modi nangningje changlilo. Nesi India abang ke Digital India pamanpo. Black money Swiss Bank along do-an apoisa ta India vanlapo, anuttin aphan lakh 15 pho pipo. Sitame alangtum haidet pen ta klem kedetlo. Pen netum jongsi central along BJP government vangte North East pen a-Bangladeshi ke Bangladesh toi lapo. Inut ta Bangladeshi aphan ta Bangladesh toi kedetlo. Laso pen ako alangtum puthulo je NRC klem nangji. Ladak ko-an ke Bangladeshi monit doma. NRC paklem pachon pro lo. Kedo kela amonit atum aphan legacy data kepachiridam konat na ne ala au e u yang thun pachiridam. Komane atum ke u ang thun thun.